C'est tout à fait. Alléluia. Malishire amen. Kandi niwatambuka udafise ikibazo. Tambuka udashimye Imana. Ngashima nawe pasiteri wagiye kusengera. Amen. Dukomera amashi umwami Yesu. Yaje ndashobora gutambuka gutya atakibanda afise cyangwa amabeki, ariko urabona ko agenda n'ukuboko aragorora, yari pararise nyene ntiyihindukiza ntiyagira gute, ariko murabona biriko biraza biri ku rugero rwiza cyane. Dukomera amashi umwami w'abambana nahora kungora. Umusasanze umuhogo usaninga n'amazi byari byaracice, murumva ko byari bikomeye. Mugabo uhereye uwo munsi yabonye uwo munyu yawunyweye kabiri, wa muhogo ucura amatana n'abaganga byarabatangaje. Nukuri kose bari baramubugize kunywa amazi no gufungura, mugabo ayo mazi yarayanyweye y'ubushobozi. Haleluya. Uhereye uwo munsi n'ubu abaganga ntibarasobanukirwa, Imana ihabwa icyubahiro. Dukomera amashi umwami Yesu. Ariko nukuri n'ubu bamwe nabazanye kubera icyo gitangaza gusa ati nanje ngende kuvoma abuza kuvoma. Imana yabicoba nukuri kose ntagenda naguruka umukobwa araho nabishimwe agurukira mu mababa yaguhemuye. Imana yagukuye mu byaha no mu kaborerwa no mu kumurumoki, turakizwa. Ugeze hano ucurota naguhaye akazi mu ndoto, wabona uhembwa 5 ukakorera bambe wakora 5 ubu ukorera ibihumbi 10 8 9 10. Uzi kwiyerekwa ari ryo Imana ikongera akazi mu izina rya Yesu, ikongera umugishiza n'amafaranga. kandi nimara bari bakwaye kabaragize gashimya kandi na sere yacu yakitoni yafashije ibijanye n'amasengesho n'uburyo Imana ibahezagira cyane. Amen. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Serire mu Cibitoki yarakoze, yaramufashije ku masengesho, mbere iraterera n'uburyo. Nk'abantu muze muraja mu maserire, tuguma tubabwira ngo je mu maserire ntimuvyumve. Hariho ibyiza Imana iriko irakora. Abana babiri biwe bakurikirana baragwaye, barabyimba mu buryo bukomeye, babagira operasiyo iteye ubwoba, kandi Imana yarabakijije bivuye mu masengesho. 31 nkabona abakozi b'Imana, Imana rihabwa icyubahiro. Pasiteri mwarandikishije amateka, mwarayandikishije by'ukuri gushika naho bavuga ngo abo bapasiteri nabahehe, ndavuga ati nabo sengamo. Ngarara ndasenga, cyafata wa munyu ndamunywesha ubundi ndamusukako. Yesu yamukijije, Yesu nahabwa icyubahiro. Yaje rero ku rucanco. Ndashimiye Imana ko naho nabuze kuri bonane, ariko novongewe iminsi yo kubaho twebwe abasigaye tukaba turi bazima. Yewe ndababarire Imana ya Lepandasi muyimpera kabisa. Urasimba hajya ahantu kwijabe aha naha ugende wumvirize. Aje atangurana nati undungika hariya aho usengera nawe, ntigenda hariya hajya Imana ntibavuga cyo kimwe, hari naho Imana ikorera kurusha ahandi. Hanyuma yani kuvange gushimira Imana simari bwabone umuntu agwara parize inshuro 2 agakira. Je yarangije c'est tout à fait. Haleluya. Malishire amen. Kandi niwatambuka udafise ikibazo, tambuka udashimye Imana igume imhezagira, kandi yamukijije yangije ugishira nangize neza ngo ndayisenga. Ngashima nawe pasiteri wagiye kusengera. Amen. Dukomera amashi umwami Yesu. Yaje ndashobora gutambuka gutya atakibanda afise cyangwa amabeki, ariko urabona ko agenda n'ukuboko aragorora, yari pararise nyene ntiyihindukiza ntiyagira gute,
ariko murabona biriko biraza biri ku rugero rwiza cyane. Dukomere amashi umwami w'abambara nahora ku ngoma. Ndashimira Imana cyane. Yewe mufasha wanje atadamufasha. Isi yose nibona. Yakuwa pastor. Sawa. Uragahabwa n'Imana. Yarampaye. Umufasha n'Imana. Ingondere. Abandi abantu bose bari ngaha barabona ko yamagendera ku nkoni. Kugira ngo yatere. Yego. Abashimiye Imana nawe pastor. Ukomera amashi umwami wacu Yesu. Imana nishimye cyane. Amen. Yesu agushimira Imana narikoze kuzanga murasengera nari nzivye amaguru ku buryo nakunda ko hariya ngo shige ngaha amaco gihe umukozi Imana aransengera mugabo byarahetse amaguru yarabyimbutse ndatambuka neza. Amen. Ubu ndagenda muri toilette neza ukomera amashi umwami wacu Yesu Kristo. Imana nihabwe icyubahiro. nanze ngomba gushima Imana igitangaza nabonye ngaha Imana yankoreye. Jewe nari mfise umusaza wanje baramucumise mu rubavu igihe ntangura kuza. Ndaza ndabwira umukozi w'Imana ni ukuri je mfise umuntu mu bitaro bacumise. Uwo munsi pasteur acagira acahaza ruga rutonde rw'umunyu. Ako kunyu ndagacana mu bitaro nahaye musaza wanje yanyweye kabiri. Abari mu bitaro bose abashingira intababwira ati jeho mfise mushikanze ntagenda araguruka ntimubwira ngo mvuwe n'imiti yanyu jewe mvuwe n'umutima usikanza gomazana. Ashima Imana nirata bose mushikanze musaza wanje naramutahanye ari muhira agashima Imana nta niringazi bane hakicubahiro. Musaza wanje umuhogo usaninga n'amazi byari byaracice murumva ko byari bikomeye. Mugabo uhereye uwo munsi yanyweye uwo munyu yanyweye kabiri wamuhogo gucura amatana n'abaganga byarabatangaje. Nukuri kose bari baramubugize kunywa amazi no gufungura mugabo ayo mazi yarayanyweye y'ubushobozi. Haleluya. Uhereye uwo munsi n'ubu abaganga ntibarasobanukirwa. Imana ihabwe icyubahiro. ukomera amashi umwami. Ariko nukuri n'ubu bamwe nabazanye kubera icyo gitangaza gusa ati nanje ngende kuvoma abuza kuvoma. Imana ihabwe icyubahiro. nukuri kose ntagenda naguruka umukobwa araho. Nabishimwe agurukira mu mababa ya Mpwemuyera. Agurukira mu masezerano y'Imana. Agurukira mu cyo Imana yahishuye. Yerekana ibyiza. Yesu ashimwe. Yeshimiye Imana ko umunsi nashoboye gushika ngaha nari maze umunsi ngwaye umutwe wambujije kuza. Ashima Imana ko ageze hano. Ukomera amashi umwami Yesu. Yesu ashimwe. Ijoro naryamye ndashaka gupfa cyane ndakuruka ndabura intege ndavuga ati ndagusenga gute cyangwa umanitse Imana ndavuga ati ndandara bukebuke kumva nakiriye ngaha. Wamaze gukira. Imana ishimwe. Ukomera amashi umwami Yesu. Dukomera amashi umwami Yesu. Amen. Amen. Aje magaze ngahashimira Imana kugize Imana yankoreye yama yabinkoreye kenshi kandi namanana yibonye Imana nishimye. Naje ku munsi wa mbere ndashimira Imana kuko yarandinze urupfu naratembagaye ndi ku moto hanyuma moto iramerukira ku kuguru icyo sinareka gishimira Imana none ubu ndatambuka ndi muzima hariho abatembagarirwa ko baca bapfa ariko cyo ndi muzima Imana ntihabwe icyubahiro. Dukomere amashi umwami Yesu. Yesu nashimwe cyane. Amen. Nakashima Imana cyane. gushimira Imana kuko yanguye mu kabari no kunywa urumogi ngombe gushika ngaha gusenga ngaha nashoboye gusimbira kandi n'umunsi narose mu gukora pasiteri y'amara akazahana ndiko ndakora nabona nkorera ku munsi ibihumbi bitanu bisigaye ndo ibihumbi umunani canke ibihumbi icenda kabisa. Imana yagukuye mu byaha. Imana yagukuye mu byaha no mu kaborerwa no mu kunywa urumogi.
turakizwa ugeze hano ucurota naguhaye akazi mu ndoto wahora uhembwa 5 ukakorera bamwe bakora 5 ubu ukorera ibihumbi 10 8 9 10 uzi kwiyerekwa ari ryo Mana ikongera akazi mu izina rya Yesu ikongera umugishiza n'amafaranga uyu munsi turahamagara amafaranga mu izina rya Yesu shima Imana ko Imana yarinze urupfu abana banje bakaba baragiye muri operasiyo isore d'operasiyo bakaba barataje amahoro kandi n'indwara bari barwaye bakaba barakize gashimira kandi na serire yacu ya Cibitoki yafashije ibijyanye n'amasengesho n'uburyo Imana ibahezagire cyane amen Imana ishimwe Imana ishimwe serire yo mu Cibitoki yarakoze yaramufashije ku masengesho mbere iraterera n'uburyo nk'abantu muze murajya mu maserire tuguma tubabwira ngo je mu maserire ntimuvyumve hariho ibyiza Imana iriko irakora abana babiri biwe bakurikirana baragwaye barabyimba mu buryo bukomeye babagira operasiyo iteye ubwoba kandi Imana yarabakijije bivuye mu masengesho rero Imana ihezagire serire yo mu Cibitoki n'abantu jya mu maserire aho muherereye ari amaserire ari iciza co maserire Yesu abaha umugisha menshi Yesu nashimwe amananje magaze imbere y'ishengero nshimira Imana ku bitangaza yankoreye ku itongo nari mfise jewe itongo twaragiye turashingisha umurimi n'abashingantahe abo tubibikanije baranga ariko aho nziriye ngaha mwembu y'Imana yari yadutumiye yuko hari ubutumwa ariyo icyo Imana igomba kuduha icyo gihe Imana yaratwandikiye amakete imikete yerekeye yuko igiye kuzonyishura inshuro 2 ku byo nanyazwe hama bimaze kumera uko none azarumva abashingantahe badutumiye ko Jesi nakurose umwanya wo kugenda bo barakoze iby'iwabo cyasanga ko bari barantwaye naho tuge twashinze uburimi nabo bashingantahe hiyongereye ko imetero 2 nukuri numva gushima Imana kuko naragerageje kwigwanirira ntibyashobotse Imana yarangwaniriye irabinkorera kubw'isezerano yari yasezeraniye yavuze ko izomwongera ko inshuro 2 ikirenza ko imetero zingahe Imana iteye ubwoba no kuri kose Yesu ashimwe nande kwiyo igiheze abana bari barembye ari 2 ndagenda kwa muganga umuganga acambwira ati umwana ngira ndamuha umuti akajyaho uca winjira ibitaro niho ndaje ahantu ndasenga ati Imana hamwe no kwinjira ibitaro muratwobaho gute barampa imiti babwira ngo muryamike ndamuryamika ntiyadawa cice muhira acararemba gose niho nibuka kakunyu nca ndamuha nca mbona umwana kuja kurahagaze bari 2 ubu barakize nanje kwa gatatu niho nafatwa ndavuga ati Imana numva ndaribwa mu nda nk'umuntu ari kubise nca ndafata kakunyu ndakanywa none ubu ndi ngaha ndi muzima Imana ishimwe amashimeshi ku mwami wacu Yesu Kristo Yesu nashimwe amen ndaje gushima Imana kubera ibyo nayisabye rabimpaye nayisabye umutahe Imana arampaye umutahe ibihumbi 10 ntihabwa 10 Imana ikongere n'ayandi mu izina rya Yesu ntuzosubire gusaba Imana amafaranga ibihumbi 10 uzoyisaba amafaranga menshi naje mpagararitse ngaha kubw'umunezero mwinshi kubw'agasiripurize Imana yankoreye ntari ndabyiteze ariko mukumvirize ntahe umwungere ahejeje kumusengera anyatiye kw'indege ntabyo nari niteze Yesu ashimwe ariko mutekereza no kumvira munezerezwe n'ijambo ry'Imana cyane mutwendejwe nuko yasabye ibihumbi 10 erega ibihumbi 10 bivana niyerekwa bikavana n'ibyo yayisabye none ni ari watanguranye 10 afise amaparasera n'ibibanza bitandukanye erega icyo usaba Imana n'ikiguha mugabo ndabahanuye muze murasaba kurenza aho saba muceceke rero twabanje kubarindira ariko ndavuga yuko nezejwe no kuba mpagaze ngaha nshima Imana kubw'agasiripurize yankoreye ntari ndavyiteguriye umwongere ansengeye anyatura kw'indege mu minsi mikeya
baca banshira mu bantu bazokurira indege kandi yankuye mu bantu benshi twari kugira rimwe n'ubu bataragenda. Icyo ni igitangaza gikomeye cyane Imana yankoreye. Rero nezerejwe kandi nshimira Imana kabisa ko yakoresheje umwungere naho nagiye hari mu bugaragwa mugo ndashimira Imana ko umwungere twagumye tuvugana akamba hagufiya kandi ndashimira abaririmbyi cane cane Yesu n'inyigisho bambaye hagufiya bakaguma basengera Imana ikagira neza nkagenda amahoro nkongera nkagaruka yandi suko nahahuriye n'imitego hari imitego myinshi ntovugira ngango ndanayimare iteye n'ubwoba ariko Imana ingira neza ndagaruka amahoro. Hanyuma ikindi nacyo nahora numva umwongera ariko aratubwira ngo nimuze mwiyandikishe mu gitabo cya Repentance kugira ngo marayika wa Repentance tuzagoma abakurikirana. Rero nkabifata nk'ibintu bisanzwe ariko nagenda bibona ndi hanze. Igihe kimwe amatwi ansumira ngaha mwishengero kuko hari igihe nagenda hariya nkabura amakonegisiyo ahantu ndi narumvise ngo mwarigeze gukaraba amazi ntabyo nzi n'ubu sindanabibaza kuntu byagenze ariko mu nyuma jewe ndi hariya narigeze kwihengeka ndi mu nzozi mbona ndahana impande y'uruzi rutemba amazi meza ndiko ndakaraba. Hanyuma rero haheze nk'indwi niho nagira gutya numva umuntu umwe turiko turavugana ndabaza amakuru y'ino ashambwira yuko no muri iyi minsi ngo bari bafise igikorane gikomeye cane bakaraba amazi canatangara rero ukuntu Imana yabahaye amazi murakaraba naciye isanga hariya candakaraba amazi none Yesu nabiherwe icubahiro kabisa. irabakarabisha no mu harimo no kuri kose. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe kandi banje gushimira Imana abakozi b'Imana. Yesu nahabwa icyubahiro. Yemwe mwe mwaje kwiyandikisha ngaho mwandike mu gitabo cyo muri Repentance. Imana irabakunda. Yesu nabaheza. Imana irabakunda. Ibintu abakozi b'Imana bankoreye kuri bonane n'itarike 10 Imana irabibahembere ibongerereze. Yesu abahezagire cyane. Ndashimira Imana ko mwambaye hafi bantu b'Imana kubona nari mfise ikiziga mu nzu cy'umwana wanje w'imyaka 30 atangiye umwaka wa 31 nkabona abakozi b'Imana. Imana rihabwa icyubahiro. Pastor mwarandikishije amateka mwarayandikishije by'ukuri gushika naho bavuga ngo abo bapasiteri nabahehe ndavuga ati nabo sengamo abo rero nari navuyemo abo nabonye. Yesu nahabwa icyubahiro. Nabonye bo twari kumwe. Yesu nahabwa icyubahiro. Inyuma yaho narageragejwe cyane nujya muzukuru nasanze bamuhaye ijano ariko gushika uyu munsi nakazanye kaje gutegwa kwa rucanje kacaga kiyamuzi kujyango wanje. Haleluya. Ndashimira Imana. Hariho n'uwundi kandi kuwa kabiri narimbuze ndahagarara ndasenga cyafata wa munyu ndamunywesha uwundi ndamusukako. Yesu yamukijije. Yesu nahabwa icyubahiro. Yaje rero ku rucanjo. Ndashimira Imana ko naho nabuze kuri bonane ariko novongewe iminsi yo kubaho twebwe abasigaye tukaba turi bazima. Yemwe ndababarire Imana ya Repentance muyimpera kabisa. Umugabo wanje nawe nyene yari yameze nk'uwapfuye ku munsi wa kabiri ariko narasezeye saramwongera iminsi yo kuba. Hanyuma Satani aramaramaye ndamumaramajije ubundi banashize ntaye kuwa gatanu umva ntibishoboka ariko bo nari hajya navuga ati haguruka haguruka nahaguruka kabisa. ni mu mperi mukomere amashi umwami wacu Yesu. Ukwiye kuba abumumaro mw'ishengero ry'Imana. Ukiyura umumaro mw'ishengero ry'Imana hari abantu baza ngaha bagenda basohoka ntibavugane n'abakozi b'Imana ntibayage n'abakozi b'Imana. Reka kuja kure cyane. Icyo gituma tukubwira ngo ja mu maserire abakuru baserire bakubone ja yegera abakozi b'Imana. Hari ibihugeramwo ugakenera ubutabazi buva ku Mana kandi buca mu bakozi b'Imana. Yesu nashimwe cyane. Turiho ngo dufashe imitima y'abantu mbere mu by'imwemu no mu buryo bw'umubiri. Mugabo rero reka kuja iwawe wenyene. Reka kugenda ahantu umenga nturi muri Repentance. Twebwe turagomba kugufasha nawe gera
abakozi b'Imana n'amaserire n'ibikorwa by'Imana batari mu bikorwa mu bikore, ivyo navyo bizotera intege abakozi b'Imana kubakurikirana. Yesu abaha umugisha mwinshi. Amen. Kuba ndi muzima muri kino gitondo n'ubugombe bw'Imana, kuko ku bantu bamaze imyaka 9 mpfuye, ntangazwa rero n'uburyo Imana yankijije hitwa umuntu, uyu munsi nkaba ndi umwana w'Imana, kandi gisumbilije aho nkaba bibaye ngombwa nkaba n'igikoresho cyayo. Muri iri joro mba napfuye, ariko Imana yangendereye, hari igitero Satani yari yateguye, Imana impa amajambo amwe n'ayandi irambyura, ndasenga, igitero kiragenda, ndabyumva n'amaso yanje. Hari icyo Imana rero yambariye, yaciye ndagishyira muri ya envelope. Ijambo yambariye niki, ni ibikorwa by'amaboko yanje, ndashaka mu nsengere kugira ngo Imana ikoreshe yateguye. Dukomere amashyi umwami wacu Yesu. Imana ishimwe. Yesu ashimwe cyane. Ndashimira Imana kuba yarankuye mu byaha. Namaze imyaka myinshi muhiri wacu bose barakijijwe, ariko jewe nari narasize ko nokizwa. Umubyeyi wanje anambariye papa ngo tuje gusenga nkanka, ariko ubu ndashimira Imana kuba nemeye kuyihanira mu ntara. Sodugana nakijijwe, ndazi n'umubyaza aryoherwa cyane. Imana ishimwe. Dukomere amashyi umwami Yesu. Haleluya. Naje ngomba gushima Imana byankoreye muri iyi ndwi. Bene data, Imana yaraduhezagiye muri repentance, yaraduhaye Yesu. Cyo ku munsi wa kabiri naraje tubonana na Mwungere, aransengera, andambika ku kiganza, anyatura kwa amajambo, ndavyakira, ndavyizera, nditahe. Umunsi wa gatandatu saa 10 ivyo anyatuye ko byose byari bimbayeko. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Nanje mperuka nashima Imana yuko umubyeyi wanje yagarukanye urukundo akankunda, ariko nabariwe yuko intahe nashinze idashitse, kuko ngo icyatumye nkundwa ko sinakivuze. Rero nicyo nagira mvuge, jewe mama wanje yari yarahuye n'ikibazo, hahera imyaka 4 n'iminsi amezi 11 hamwe n'iminsi 21. Niho rero mama yahuye n'icyo kibazo, hama bishika iyankunda ntazi icyo bivuyeko, ariko niho nashoboye gushika ngaha muri eglise, baca barambwira ko ntegerezwa kubatizwa. Icyo gihe babimbwira je naravyanse, ndavuga ati narabatijwe muri katolike, sinshobora gusubira kubatizwa. Mwungere atarambwira yuko burya mwungere acagagura yadashikira. Mwungere atarambwira yuko si byiza ni ukurokora ubuzima bwawe ukarokora n'ubuzima bw'umuryango. Naragiye ndanyika ndaja gusengeranye nabo nasengera, umwaka ugiye guhera niho nagarutse. Rero camatizwa no 21 z'ukwa 11, niho no 23 mama yashoboye kugarukana umutima, ndaduga imuhira, mama aranyambira, aranyitwa ko ndi umwana wiwe. Imana ishimwe. Cyo ni igikundiro kiva mu gucika umwana w'Imana. Iyo umaze kuba umwana w'Imana uca ugira igikundiro. Aranyita yuko ndi umwana wiwe, ndanezerwa, niho naciye nshobora kuza ngaha ndashima Imana ari vandredi. Ego, ariko mu nyuma hari ikindi ngoma nshima Imana kuri ibi. Niho hariho umundi muntu yaragwaye, candaza ego ngira nyarutse, kuko nabibwiwe ko ndabivuga. Niho ndaza ngaha ndasaba umukozi w'Imana, pasteur, umupasiteri ari ngaha, ndazana umunyu n'amazi ngo asengere, amanyambika imbaraga ashobore kuduga kuraba uwo muntu mu bitaro arwaye, ndamusengere. Naramusengeye kandi byagenze neza. Ubu uye baramuhinduriye n'umuti, nizeye yuko agiye kugirirwa neza. Narabuze na kado special, murakoze. Amen. Yesu ashimwe bakozi bw'Imana. Je kubona mpagaze ngaha ni kubwo umubyeyi mbona ngaha. Jewe nahora muri prison, nari maze y'umwaka n'amezi 5.
hanyuma sinzi ngene nabwiye madama ngo ya karadiyo arakanzanira ariyo mfungiwe hanyuma sinzi ngene nuguriye mu masaa 8 y'ijoro numviza intaye bariko barashinga ngaha gasubira ndayumviriza kabiri gatatu amadira mutuma nti urasimba hajya ahantu kwijabe aha naha ugende wumvirize aje atangurana nati undungika hariya aho usengera nawe ntigenda hariya hajya imana ntibavuga cyo kimwe hari naho imana ikorera kurusha ahandi hanyuma murambiwa gatoya aranyemerera araza aje rero acarahashima urumva umuryango wanje uraje uranyitangiye nanje nguma ngumva ku ijambo ryiwe iminsi yose saa 8 atanguye nanje n'abandi maso tugahereza rimwe duhereje rimwe hari n'abandi bo mu Carama nabone bace basenga tukaja tubandanya mugabo kamega n'uyu mugabo kaca numva ijwi si rimwe hanyuma rero jewe mfise intahe nini sinoyivuga ubu ngira shagagure ndashima Imana rwose yakorewe muri uyu muvukanye wacu uwo mukozi w'Imana akaraba iri shengero rimbere yiwe riza rimugana jewe ndazi yo izogenda neza nzoronka umwanya wo gushinga intahe bikwiye Imana ibahezagire ihezagire n'uwo mukozi wacu yavuze ati byose ndabifise ico twomusabira ijuru Imana ibahezagire